أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Аллагьу, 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 Аллагь. Гьали Къуран. Биз охуйгъан Къуран гьар заманда да, гьар намазны ичинде де. Шо Къуран Аллагьны каламыдыр, биз билебиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала тюшюрген. Оьзю шо, гьали биз охуйгъан кюйде, гьали бу сагьат мусгьафларда язылынгъан, ай, китаплар этилинип, оьзю де кёпден кёпге шолай гёче туруп гелген бу. Оьзюню охумакълыгъы булан, охумакълыгъы ибадат болгъан. Ай, биз охугъан сайын савап къазанабыз. Башгъа китапны охусакъ, масала учун, ондан савап болмай. Ай, может, бир илму аларбыз, пайда аларбыз. Амма бу Къуранны охумакъ булан биз алагъан илмудан къайры алабыз савап да. Неге, о гьакъда кёп гьадислери бар, Пайхаммар алейгьиссалам айтылынгъан. Ва оьзю Къуран муъжизатдыр, Къуран. Гьали шу Къуран нечик тюшген? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ берилип, 40 йыл битген заманда берилинген пайхаммарлыкъ, 63 йыл болгъанча яшагъан, ай, 23 йылны узагъына Къуран тюшюп тургъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа. 23 йылны узагъына тюшгени Къуран, ай, бу затда Аллагьу Таала Къуран аят бар чы, о Къадир гечени гьакъында эсгереген Къуран аятда, бисмиллагьир рагьманир рагьим, «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр», – дей. Биринчи аятында. Мен деп айта Аллагьу Таала, биз Къуранны бу Къадир гече тюшюргенбиз, дей. Муну маънасы нечик бола дагъы? Муну маънасы, Аллагьу Таала дюньяны кёгюнде Байтул Иззат деп айтагъан ер бар. Шо биз гьали охуйгъан кюйюнде, шо кюйюнде, шо савлай Къуранны Аллагьу Таала Къадир гече тюшюрген шонда, Байтул Иззат деп айтагъан ерге. Сонг ондан табаракъ Аллагьу Таала, ай, Жабраил малайикден табаракъ, ондан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа 23 йылны узагъына гьар болгъан ишге гёре гьар сураланы, гьар аятланы тюшюре тургъан. Шо маънада геле шу. О саялгъа биз билме тарыкъбыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Жабраил малайик сураланы, аятланы алып гелеген заманда бирче алып гелмеген, гьарисин, гьар оьзю болгъан ишге гёре, ай, бир-бир вакътилерде бир ишде болмаса да алып гелген, бир-бир вакътилерде гьар болгъан ишге гёре, гьар болгъан бир проблема, бир мушкила болса, шону чечмек учун болсун, яда бир гьалалны англатмакъ учун, гьарамны англатмакъ учун, гьарам деп айтып, шону учун гьар ишге гёре тюше тургъан Къуран аятлар. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам озокъда алимлени алими, гьафизлени гьафизи. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Къуранны гёнгюнден билген, Къуранны гёнгюнден охугъан, намазларда охугъан, гьатта бир ракаатны ичинде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам янгыз къылагъан заманда узун суралар охуп, узакъ намазлар этген. О гьакъда гьадислери бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Ва Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьйретген асгьабаланы да шо Къурангъа. Асгьабаланы учители ким болгъан? Пайхаммар болгъан алейгьиссалам. Шайхы, асгьабаланы шайхы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны учениклери болгъан асгьабалар болгъан. О саялгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабаларына шо Къурангъа уьйретген. И кёп асгьабалар болгъан Къуранны гёнгюнден билген. Кёп гьафизлер болгъан, кёп къурраълар болгъан асгьабаланы ичинде. Не себепден олай кёп асгьабалар Къуранны билгени, гёнгюнден билгени? Ай, бир нече тюрлю себеплер бар. Масал учун, бириси, асгьабалар итти болгъан. Арасында озокъда иттилер де болгъан, тюрлю болгъан. Кёп Пайхаммар алейгьиссалам булан тура туруп, бек гьакъылы да, памяти де арив, гючлю асгьабалар болгъан. Экинчиси, Къуран тюшеген заманда, биз айтдыкъ чы башында, Къуран аста-аста тюше туруп гелген. Бирден тюшмеген чи. Аста-аста, аят-аят, сура-сура болуп тюшген. Шо аста тюшмеклиги де себеп, асгьабалагъа Къуранны гёнгюне уьйренмеге тынч болмакълыгъы. Алып савлай китапны уьйренмеген чы. Гьар тюшген сураны, гьар бир нече сура, бир нече аят тюшсе де, шо тюшгенче аятланы олар гёнгюне уьйрене туруп гелген. Ай, 23 йылны узагъына тюшген аятланы олар гёнгюне уьйрене туруп гелген. Бирдагъы себеби, олар даим Къуранны охумакълыкъ. Намазланы ичинде, намазланы тыш ягъында. Шо гьар заман Къуранны уьстюнде болгъан, Къуранны охуп тура болгъан. Ва шо Къуран булан амал этмеклик де бирдагъы себеплеринден. Неге? Юреклеринде де оланы яшаву Къуран болгъан. Шо Къуран булан шолар амал эте болгъан даимне, шоланы акъидасы, шоланы бир-бирине этеген ваъзалары, бир-бирин эс тапдырмакълыкълары, шо оьзлени къылыкълары асгьабаланы болгъан Къуран. О саялы олар Къуранны гёнгюнден билген. Дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оланы Къуранны уьйренмекге муштарлы этген. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам, ай, охугъанда болагъан савапны англатгъан гьадислер бар. Бир гьарп саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан, охугъанда 10 керен артар дей, 10 савап болар деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О саялгъа кёп шолай себеплер бар асгьабалар Къуранны гёнгюнден билмекге. Бир бусурман адам, бир адам динге гирсе, башгъа къырдан гелген адам динге гирсе, бир къабила, масала, бир тухум, уллу тухум, бир Мадинада турагъан тюгюл, башгъа ерде турагъан тухум гелди. Шолар гелип динни къабул этсе, Пайхаммар алейгьиссалам не эте болгъан? Олар булан йибере болгъан гьафизлени. Оланы Къурангъа уьйретсин деп айтып. Мадинаны ичинде бирев динге гирсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не эте болгъан? Пайхаммар алейгьиссалам межитни ичинде Къуран охулагъан дарсгъа, гьалкъалагъа къоша болгъан о асгьабаны. Янгы динге гирген асгьабаны, о Къуранны уьйренсин деп айтып. Шо себепден кёп асгьабалар, кёплер асгьабалар Къуранны гёнгюнден билген ва гьафизлер болгъан. Гьали эндиги сорав. Биз айтдыкъ, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалар нечик Къуранны гёнгюнден уьйретген, гёнгюнден билген, Къуран булан амал этген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде Къуран язылгъанмы яда язылмагъанмы? Язылмагъан Къуран. Шу гёнгюнден айтылып тургъан, гёнгюнден билип тургъан, бир де бир затгъа да Пайхаммарны алейгьиссалату вассалам вакътисинде Къуран язылмагъан. Язылгъан. Къуран Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде язылгъан. Озокъда, булай китап болмагъан. Булай кагъызлагъа язылмагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде, ай, тюени къалакълары, сюек, шогъар. Андан сонг бу хурма терекни булай ерлери болса, бутакълары эркин язылагъан агъач ер болсун. Сонг гёнлер, кожа, шу кожалар болсун. Сонг не зат бар буса, язылмагъа имканлыкъ болагъан, шолай бир ташлар, акъ ташлар, япалакъ ташлагъа яза болгъан. Шолай затлагъа, оьзлени вакътисинде бар затлагъа, бар адаватлар булан, бар инструментлер булан, болагъан затлар булан шо кюйюнде язылгъан. Олай эркинлик болмагъан, бар буса да, бар зат булан язгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалламны болгъан затлары, катиплери болгъан. Катип кимдир? Писарьлар. Язывчулар болгъан. Язывчуланы кёп болгъан. Дёрт де халифа да, Абубакар, Умар, Осман, Али, булар да болгъан Пайхаммар алейгьиссаламны язывчулары, язагъан вагьюну тюшген. Дагъы да Зайд бин Сабит болгъан, дагъы да, дагъы да асгьабалары болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюшген вагьюну язагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Къуран аятлар тюшсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо катиплерин, язывчуланы чакъыра болгъан, олагъа айта болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюге Жабраил малайик гелтирген Къуран аятны, олар гьариси оьзюню алдында, оьзюнде бар затгъа гёре, териге язып боламы, яда не затгъа язып бола, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам этген, диктовать этген кюйюнде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдында яза болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Къуранны гьайын этген жыймагъа, сакъламагъа, фис-судур ва фис-сутур. Судур не зат? Юреклерде, ай, адам башында болсун деп айтып, ва язылып да болсун деп айтып. Язылып болсун деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шону гьайын этген. О саялыгъа Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам тюшген-тюшген аятланы яздыра болгъан асгьабалагъа. Озокъда, гьали, масала учун, дагъы да, гьали биз билебиз чи, башлайгъанда Къуранны, гьали бу Къуран китап тюгюл, я, масала учун, Къуран китап бар буса, Алгьам булан башлана, Фатигьа сура, сонг Къул аъузу би раббин нас деп айтып, ахырынчы сура шону булан бите. Шо кюйюнде тюшгенми тюшегенде де Къуран? Тюшмеген. Тюшеген заманда да гьариси тюшеген аятлар шо Къуран гелеген подряд кюйюнде тюшмеген. Лап да ахырынчы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа тюшген аятлар, Бисмиллагьир рагьманир рагьим, «Ваттакъу явман туржауна фигьи илаллагь» деп айтып, Бакъара сураны ахырларында аят тюшген Пайхаммар алейгьиссалам. Бакъара сура экинчи сура Къуранда. Ахыр, лап да ахырда токътамагъан о аят. Бакъара сураны ахырларындагъы 281-нчи аят, хата болмай бусам. 286 аят болма тарыкъ Бакъара сурада. Гьа. О саялгъа, амма гьали шо сорав мунда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо аятланы, яда асгьабалар, масала учун, язагъанда, шо аятлар, тюшген аятлар шо Бакъарада сура болма тарыкъ экенни, яда бу тюшген аят бу Али Имран сурада болма тарыкъ экенни, башгъа аят башгъа сурада болма тарыкъ экенни, шо кюйюнде башлап Суратул Фатигьадан башлана, сонг Суратул Бакъара геле, сонг Сурату Али Имран геле, шулай очерединде нечик язылгъан шолар? Пайхаммар алейгьиссалам, валлагь, шулай болса яхшы деп айтып зат этгенми? Яда асгьабалар шулай яхшы болса деп зат этгенми? Яда нечик язылгъан шо? Ат-тавкъифи деп айтып шогъар, ай, Аллагьдан гелген Жабраил малайик Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Къуран аятны тюшюреген заманда Жабраил малайик айта болгъан: «Шу аятны ери шу палан сурада, палан ерде», — деп айтып билдире болгъан. Шо кюйюнде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалагъа уьйретген шу гьар аят гьар не ерде болма тарыкъ экенни, гьар сурада гьар не ерде болма тарыкъ экенни, шону уьйретген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Ва Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан, гьадис бар Пайхаммар алейгьиссаламны: «Ла тактубу анни шайъан иллал Къуръана, фаман катаба анни шайъан гъайрал Къуръани фальямхугьу». Имам Муслим гелтирте бу гьадисни. «Менден сиз Къурандан къайры затны язмагъыз. Къурандан къайры затны язгъан бусагъыз, сибирип тайдырыгъыз», — дей болгъан. Ай, Пайхаммар алейгьиссалам оьзю айтагъан гьадислени, затланы язма къоймагъан оьзю сав заманда. Неге? Неге тюгюл эсе, Къуран булан къошулуп зат этмесин деп айтып бир яны, экинчи яны, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу Къурангъа бек агьамият берип, асгьабалар шону уьстюнде турсун деп айтып, шо Къурангъа бек бакъсын деп айтып, Къуранны уьйренсин деп айтып, шо Къурангъа бек, шону уьстюнде гьайын этсин шону деп айтып, шогъар муштарлы этмеклиги Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаламны. Сонг гьали биз шуну англадыкъ дагъы. Тек Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде бар кюйюне булай жыйылып болмагъан Къуран. Как китап йимик жыйылып болмагъан Къуран. Асгьабалар гёнгюнден билген кёплери, ва язылып болгъан, язылып, шо гьар бир тюрлю затлар язылып, бу Пайхаммар алейгьиссаламны къатынларыны уьйлеринде болгъан, катиплени, гьал язывчу, зат этген, язгъан писарьлары, оланы уьйлеринде болгъан, шо язылып, язылып гьар затда, гёнде болсун, ташда болсун, агъачда болсун, гьар бир затда, сюекде болсун, гьар затларда язылып, шолай, тек яйылып болгъан барысы да. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетгенчеге булай жыйылмай къалмакълыгъында барысы да Пайхаммар алейгьиссалам сав заманында, сав кюйюнде аятлар тюше тургъан. О саялы барын да Къуран этип жыйып боламы? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ахырынчы шу мен айтгъан Къуран аят тюшюрюп, 9 гюнден гечинген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О саялыгъа сав заманында, масала учун, жыйгъан буса, Къуран жыйды, сонг бирдагъы бир аят тюшдю, янгыдан бирдагъы Къуран жыйма тарыкъ, башгъа, сонг бирдагъы бираз, бирдагъы аятлар тюше, бирдагъы, о саялыгъа о, то есть, энни Аллагьу Таала Къуран къайда салгъан, къайда шо гелеген. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетди. Абубакар асгьабаны халифа вакътиси. Гьали энни Абубакар асгьабаны вакътисинде Къурангъа бакъгъан якъда не иш юрюлюнген? Къурангъа бакъгъан якъда не иш юрюлюнген? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда кёплер араплардан динден чыкъма башлагъан. Муртатлар деп айтып, динни къойма башлагъан. Абубакар асгьаба олар булан дав этген, къазават этген. Динни ташлайгъанлар булан. Бу къазаватда кёп асгьабалар оьлме башлагъан. Хасокъда гетме башлагъан кёп гьафизлер, Къуранны гёнгюнден билеген. Ямамат деп айтагъан къазаватда 70 гьафиз оьлген асгьабалар. 70 асгьаба гьафиз оьлген шо къазаватда, шо Абубакар асгьаба, шо халифа вакътиде болгъан къазават. Гьалбу гележек болгъан затны имам Бухари гелтирте бу гьадисни Зайд бин Сабитден. Зайд бин Сабит деп Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны язывчусу болгъан. Гьали бу асгьаба хабаргъай бу болгъан ишни. Имам Бухари Сагьигь деген китабында гелтирте бу гьадисни. أرسل إلي أبو بكر مقتل أهل اليمامة، فإذا عمر بن الخطاب عنده، قال أبو بكر رضي الله عنه إلى آخر الحديث. Бу узун, узун гьадис. Бу саягъа муну арапчасын охумай, маънасын айтаман сизге. Абубакар асгьаба йиберди мени артымдан, дей. Зайд бин Сабит хабаргъай. Оьзюню ягъына чакъыра муну. Бу шо Ямамат деп айтагъан къазават болуп битип, шо вакътилер эди деп айта. Ону къырыйына мен бардым, баргъанда Умар бин Хаттаб, Умар асгьаба да бар эди ону къырыйында, дей. Абубакар асгьаба магъа айтды, дей. Мен гирген заманда къырыйына, гьали булар уьчюсю де бар мунда. Умар асгьаба да бар, Абубакар асгьаба да бар, и бу Зайд бин Сабитни де чакъыргъан булар. Умар магъа айтды, дей. Гьали бу Зайд бин Сабит мунда гелгенчеге Абубакар асгьабаны да, Умар асгьабаны да болгъан хабары. Умар асгьаба Абубакар асгьабагъа айтгъан затланы, экисини де арасында болгъан хабарны, гьали Абубакар асгьаба хабаргъай тура Зайд бин Сабитге. Умар асгьаба мени ягъыма гелип магъа айтды, дей. Бу давда, Ямамат деген къазаватда да кёп Къуранны билеген къурраълар, гьафизлер гетди деп айта дюньядан. Ва мен къоркъаман деп айта, гележек къазаватларда да, гележекде де дагъы да кёп шолай къурраълар гетип дюньядан, Къуранны бир ерлери, бир затлары тас болуп къалмакъдан мен къоркъаман деп айта. Ва мен гёремен деп айта, сен Къуранны жыймакъны яхшы гёремен деп айта. Бу гьали Абубакар асгьабагъа айтагъан затлары Умар асгьабаны. قلت لعمر, мен Умар асгьабагъа айтдым, дей. Гьа, Абубакар бу затгъа айта, Зайд бин Сабитге. كيف تفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сен нечик этип боласан олай затны, оьзюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам этмеген? То есть, Пайхаммар этмеген затны нечик этип боласан деп айта. Умар асгьаба айта: «هذا والله خير». Шо, валлагьи, яхшы шону этмек деп айта. Шолай этсек яхшы болажакъ деп айта. Къуранны язып жыйма тарыкъ барын да деп айта. فلم يزل يراجعني حتى شرح الله صدري لذلك. Умар асгьаба магъа шону къайтарып, айтып, англата турду деп айта. Гьатта Аллагьу Таала мени юрегимни шогъар ачды деп айта, гертиден де шону этмеге яхшы экенин. Ва Умар асгьаба гёрген затны, шо яхшы болагъанны, мен де шону яхшы болуп гёрдюм деп айта Абубакар асгьаба. Зайд айта: «قال أبو بكر». Абубакар асгьаба айтды деп айта. Гьали Абубакар асгьаба оьзюню ягъындан айта тура бу Зайдгъа. Гьали болгъанча Умар асгьаба оьзюне айтгъан затны айта эди. Оьзюню мнениясын да айтды, шо Умар асгьаба айтгъан затгъа мен де рази болдум, мен де шо ишге яхшы гёрдюм шону деп айтып, гьали Абубакар асгьаба халифа болуп, оьзюню ягъындан бусурманланы башчысы болуп айта. «إنك رجل شاب عاقل». Сен, деп айта, жагьил яшсан, гьакъыллы яшсан, деп айта. «لا نتهمك». Биз сени бир де бир шеклик этмейбиз, деп айта. Сен, валлагь, ялгъан айтып боласан, яда гьей бир шей ялгъан айтгъансан, сен вагью язып тургъансан, сагъа бакъгъан якъда бир шеклигибиз де болмагъан бизин, деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде вагьюну да сен язып тургъансан, деп айта. Оьзю бу Зайд бин Сабит гьафиз де болгъан, катип де болгъан. Бу айта: «فتتبع القرآن فاجمعه». Абубакар асгьаба бугъар буюра тура. Сен Къуранны бары да аятларын ахтарып, жыйып, шону бир жый, деп айта, Къуранны. «فوالله», дей, ант этип айта Зайд бин Сабит. «لو كلفوني نقل جبل من الجبال ما كان أثقل علي مما أمرني به من جمع القرآن». Эгер мени бойнума салгъан болгъан буса, магъа айтгъан болгъан буса, бир тавну бир якъгъа багъып гёчюр деп айтып, Магъа шо къыйын болмажакъ эди деп айта, шо Къуранны жый деп айтып буюргъан йимик. Неге? О аны вараълыгъы, къоркъмакълыгъы, нечик ону жыйып боламан, нечик этип боламан, хата болуп къаламанмы, не зат, магъа бир тавну шундан гёчюр деп айтып, шу якъгъа буйрукъ болгъан буса, шо тынч эди магъа деп айта, бу затны буюргъанча магъа деп айта Зайд бин Сабит. Сонг айта, мен айтдым дей: «كيف تفعلون شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم». Бу да айта тура гьали Зайд бин Сабит экисине де. Сиз нечик этип боласыз Расулуллагь этмеген затны деп айта. Расулуллагь жыймагъан чы ону олай. О этмеген затны нечик этип боласыз деп айта. «هو والله خير». Абубакар асгьаба да айта. Валлагьи деп айта, шо яхшы шолай этмек деп айта. Абубакар асгьаба мени шолай къайтара айтып, магъа англата туруп таймады деп айта. Гьатта Аллагьу Таала мени юрегиме де ачды деп айта. Шо Абубакар асгьабаны да, Умар асгьабаны да юрегине ачгъан затны мени де ачды шогъар юрегимни деп айта. Шо ишни этмекни яхшы экенин. Мен Къуранны излеме, ахтарма башладым деп айта, жыймагъа, гьар бир шолай язылгъан ташлардан, алда эсгерип гетдик, гьар бир адамлардан, булай гёнгюнден билеген гьафизлерден, затлардан, гьатта ахырынчы сураны, Тавбаны ахырынчы аятларын мен тапдым деп айта, Абу Хузайматул Ансарини ягъында, башгъаланы ягъында мен тапмагъан. Шо «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم» деп айтып, шу Бараат сураны ахырына ерли шу аятланы айта. Гьатта бу жыйгъан шону булар барысы да бир йылны узагъына, бир йыл къалгъан жыя туруп. Гьали мен бу тапмадым деп айтагъан затны маънасын гьадисде биз нечик англама тарыкъбыз? Гьали прямо англасакъ бу гьадисден, значит, там биревде де болмагъан шу аят, излеп только биревню ягъында болгъан, шондан табып къойгъан деп англама тарыкъбыз. Амма буну нечик англама тарыкъбыз, алимлер нечик англата? Муну билмей боламы, оьзлер бу гьафизлер болгъан чы. Бары да муну билген гёнгюнден, бу аятны. Буну булар охума да охугъан намазларда ва башгъа ерлерде. Маънасы, бу Зайд бин Сабит янгыз жыймагъан муну, озокъда, жыягъан заманда. Буну башчы этип салгъан. Тюбюнде кёп помощниклери болгъан, кёмекчилери болгъан асгьабалар. Гьатта бу Абубакар асгьаба болсун, Умар асгьаба болсун, Осман асгьаба болсун, Али асгьаба болсун, булар да бары да ортакъчылыкъ этген мунда. Булар булан да мушавара этип, бары да уллу асгьабалар булан, алимлер, алим асгьабалар булан, гьафизлер булан мушавара этип, бирче жыйылынгъан зат бу. Янгыз Зайд бин Сабит, бирев тарыкъ чы боюнуна алагъан. Бир башчы тарыкъ. Шо боюнуна тапшургъан, шо барын да ахтармагъа, жыймагъа, кёмекчилер де салып, кимге? Зайд бин Сабитге. Маънасы муну бу айтагъан бу гьадисде, маънасы, жыягъан заманда да бек гючлю условиялар салгъан болгъан, гьатта Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдында охуп, бугъар бирев, мен шулай аятны билемен деп айтып, 100 гьафиз болуп къалса да, муна шулай аят бар, шуну язма тарыкъ, шу Къуран Зайдгъа деп айтып айтса да, шону къабул этмеген, янгыз шулай айтмакъ булан. Не этген? Шу язылып, язылгъанда да, масала учун, бир асгьабада бар затны башгъа асгьаба алып гёчюрюп язма бола чы. Ону да къабул этмеген. Именно Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдында, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны диктовкасы булан язылынгъан шу язывну, шогъар да эки шагьат, минимум эки шагьат сама шагьатлыкъ этме тарыкъ, шо именно Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдында язылгъан деп айтып. Шо кюйюнде шолай строгий условиялар салып, шартлар салып, шо кюйюнде шолай жыйгъан. Шо маънасы шону айтагъан Зайд бин Сабитни. Шо кюйюнде затлар булан, шартлар булан тапмадым деп айтагъан. Шо кюйюнде ахтаргъан, жыйгъан барысын да, муну аз заманны ичинде битдирип къоюп да болгъан гьафизлер язып. Ёкъ, бир йылны узагъына шону, ай, ким бир исправить этме, бир шу ери булай болма тарыкъ деп айтагъан адам бар буса, шону гелип айтып, шогъар тынглап, шону затына, зат этеген кюйюнде, шо кюйюнде язып битди деп айтып къалмайгъан кюйюнде, ким не, бары да асгьабалар ортакъчылыкъ этеген кюйюнде, шолай созулунгъан шу зат этмеклиги. Сонг шо жыйылып, затгъа язгъан, гёллеге. Гёллеге язып, шу обложка деп айтагъанмы, энди кагъыздан обложка болмаса да, эки обложканы затына да салып, гёллеге де язып, Зайд бин Сабит шону Абубакар асгьабаны буйругъу булан, шо шартлар булан шону берген Абубакар асгьабагъа. Абубакар асгьаба как мусхафул имам деп айтып, имамны мусхафы Къураны деп айтагъанмы, как имам Къуран йимик, башгъаланы ягъында да болгъан. Бу не Къурандыр? Бу, гьали башгъаланы ягъында Къуран, язылгъан затлар, олар гьар ким оьзюню ответственностунда зат о. Онда бирев кам хата болуп язып къойма бола, бир затны бир йиберип къойма бола, бир зат этме. Гьар ким огъар барып тергейген адам ёкъ. Сени гьали уьюнгде язылгъан, катип болсун, зат болсун, сен уьюнгде шулай этген затны сен бу ерин хата, ёкъ. А бу бары да асгьабалар бир болуп, жыйылып, тергеп язылгъан Къуран. Бугъар бирев де бир зат да айтып болмай. Шо кюйюнде Абубакар асгьабаны вакътисинде, халифа вакътиде тургъан шо Къуран. Абубакар асгьаба гетгенде, Умар асгьабаны вакътисинде де Умар асгьабаны къырыйында тургъан шо Къуран. Умар асгьаба гечинген заманда, Осман асгьаба халифа вакъти, Умар асгьабадан сонг Гьафсат, Умар асгьабаны къызы, Пайхаммар алейгьиссалам къатыны, ону къырыйында болгъан шо Къуран. Сонг бирдагъы иш тутгъан Къуран булан Осман асгьаба. Осман асгьаба уже башгъа иш тутгъан Къуран булан. Узакъ болмай буса, узатаман. Узакъ буса, дагъы гесикге къойма ярай. Болмай. Гьа, айтайыкъ, къыйын тюгюл. Нечик де узакъ айтып, ялыкъдырып къоймагъа сюймейсен, ялыкъмагъа. Гьа, яхшы. Гьали биз охуйбуз чу да Къуранны, гьар заман охуйбуз, Къуран, Къуран деп айтып, ну, нечик гелген бизге, нечик болгъан Пайхаммар алейгьиссалам вакътисинде, асгьабаланы вакътисинде, гьариси не иш тутгъан, не йимик зат тутгъан, биз билме, англама тарыкъбыз чу да. Англасакъ яхшы, иншааллагь. О саялгъа шу токъташгъан эди, бугюн барыбыз да бираз шону арив англайыкъ деп айтып. Гьали Осман асгьабаны вакътисине чыгъайыкъ, олай буса, Осман асгьабаны вакътисинде Осман асгьаба не этген? Бара-бара биз билебиз, история булан, тарихге къарагъан заманда да бусурманланы дазулары генг болуп тургъан. Бусурманлар динге кёп гирме башлагъан. Кёп гьар бир якълар фатгьу этилинген, ачылынгъан. Шам болсун, Басралар болсун, Куфалар болсун, гьар бир тюрлю-тюрлю затлар, ислам гьукумат эркин болгъан. Исламгъа араплардан къайры, арап тюгюллер де кёплер гирме башлагъан дин исламгъа. Умар асгьаба да кёп гьаракат этген чи да, Умар асгьабаны вакътисинде кёп къазаватлар болгъан. Осман асгьаба да шо кюйюнде кёп гьаракат этген ислам динни дазуларын артдырма, бусурманланы кёп этмеге. Гьали энни Осман асгьабаны вакътисинде, бу да гьадис, имам Бухари гелтирте, Анас ибн Малик радияллагьу ангьумундан гелген, Гьузайфат ибнул Яман. Гьузайфат ибнул Яман деген асгьаба. Бу да къазаватгъа гетген болгъан Иракъ агьлю, сонг Шам агьлю, булар, Армения, Азербайжан, буланы фатгьу этмеге, бу якъгъа багъып къазават этмеге деп айтып, буланы алмагъа деп айтып, бу якъларда болгъан бу Гьузайфат бин Яман, Гьузайфат ибнул Яман. Бу онда, баягъы онда о къазаватларда ортакъчылыкъ этегенде, гьар бир адамланы гёре, тюрлю адамланы гёре, янгы динге гиргенлени гёре, къарай, эшите, Къуранны хата болуп охуйгъанланы эшите. Бу алгъасап геле Осман асгьабаны вакътиси, Осман асгьабаны ягъына. Къоркъа Гьузайфат, Къуран алышынып къалар деп айтып. Гьар ким оьзюню зат кюйюнде, хата кюйюнде, бириси бу якъгъа тартып охума башласа, башгъасы башгъа якъгъа багъып тартып охума башласа, Къуран алышынып къалар деп айтып къоркъуп, Осман асгьабаны ягъына гелип, баягъы амир, бусурманланы башчысы, бир ишни, уллу ишни этеген заманда башчысына сорамай этип болмай чы. Башчысы буюруп бусурманланы, сонг юрюлме тарыкъ этеген иш. «Я амирал муъминин», — деп айта Гьузайфа. «Гьей, бусурманланы амири», — деп айта. «Адрик гьазигьил умма къабла ан яхталифу фил китаби ихтилафал ягьуди ван насара». Сен умматны гьайын эт, шу Къурангъа бакъгъан якъда, китапгъа бакъгъан якъда булар хилаф болгъанчагъа бири-бири булан, шу жугьутларда, христианларда хилаф болгъанда йимик, шу умматда болуп къалгъанча умматны гьайын этмесенг ярамай деп айта. Ай, шу Къуранны, имеется в виду, Къуранны гьакъындан айта. Къуранны жыйып, язып, шону гьайын этме тарыкъ. Шу Къуранны тюз кюйюнде башгъа ерлерге де яймакъ учун деп айтып, шо затгъа, шону гьакъындан айта Гьузайфат ибнул Яман. Биз билебиз чи да, бу жугьутланыки болсун, христианланыки болсун, тюшген китаплары кёп алышынгъан. Кёп затлар тайгъан, кёп затлар къошулгъан, гьар бир затлар алышынгъан. Шолай алышынып къалармы экен деп айтып къоркъгъан. Осман асгьаба йибере, шо Абубакар асгьабаны вакътисинде язылгъан Къуранны артындан Гьафсатгъа. Шо Къуранны бер, ярай буса, биз шону гёчюребиз, гёчюрюп битип сагъа къайтара беребиз», — деп айта. Гьафсат муну йибере Осман асгьабагъа. Осман асгьаба не эте? Осман асгьаба Зайд бин Сабит, Абдуллагь ибн Зубайр, Саид ибн ал-Ас, Абдуррагьман ибн ал-Гьарис ибн Гьишам. Дёрт де асгьаба. Буланы чакъырып, буланы башчы эте, башчылар. Буланы тюбюнде де болгъан, озокъда, Къуранны гёчюрмеге, экземплярлар этмеге. Ай, просто так алып харт деп де гёчюрюп къоймай. Бир дагъы башгъа условиялар сала Осман асгьаба. Гьали бир-бириге советоваться этип, дёртюсюне айта, языгъыз деп айта. Озокъда, бир мушавара болса, англашылмайгъан зат болса, бир дагъы асгьабалар, помощниклер болгъан, олар булан советоваться эте. Оьзю Осман асгьаба булан гелип советоваться эте болгъан булар язагъан заманда. Булар айтгъан, эгер сиз де, Зайд бин Сабит де, Зайд бин Сабит, Абубакар асгьаба буюргъан асгьаба, хилаф болсагъыз, Къуранны гёчюреген заманда, язагъан заманда бир затда, сиз «билисани Къурайш», Къурайшны тили булан языгъыз деген. Бу Зайд бин Сабит болгъан ансарлардан. Булар уьчюсю де болгъан Маккадан мугьажирлер, къурайшлардан болгъан. Ай, Къурайш тили биринчи Маккада тюшегенде Къурайшда тюшген чи дагъы Къуран. Сонг «ала сабъати агьруфин» деп айта. Етти гьурфда, етти диалект булан тюшген Къуран сонг тюшегенде. Но основной башда тюшген Къурайшда. Тюшегенде. О саялгъа Осман асгьаба айтгъан, эгер хилаф чыкъсагъыз, Къурайш зат булан языгъыз деген. «Фаиннама назала билисанигьим». О къурайшланы диалекти булан, оланы тили булан тюшген деп айтгъан Осман асгьаба. Шо кюйюнде Осман асгьаба шону, озокъда, бир дагъы кёп шартлары бар салгъан онда Осман асгьаба, гьали оланы барын да эсгерсек, узакъ болажакъ. Осман асгьаба етти, бир-бир алты деп де эсгере, но етти китап этигиз деп буюргъан булагъа. Етти экземпляр этип де, этигиз деп айтып, о Осман асгьаба о Къурайш зат булан язса да, бир дагъы алты къалгъан диалект булан да охуп болагъан кюйде язылгъан о Къуран, язылагъан заманда. Основной аркъа таяву болгъан шо лисани Къурайш, то есть къурайшланы диалектини. О бары да араб тили о. Бармыса да бизде де бар чы да, къумукъ тили диалектлери бар. Гьар любой тилде бола шолай. Шону йимик арабланыки дагъы да кёп о диалектлери тюрлю-тюрлю. Шо къурайшланы диалекти булан яз деп буюргъан шо заман Осман асгьаба буюрагъан заманда. Шо кюйюнде шо 25-нчи йыл, гьижра йыл булан тамам болгъан шо язмакълыгъы. Осман асгьаба не этген? Етти Къуранны экземпляр этип, бусурманланы уллу шагьарларына, Басрагъа, Куфагъа, Шамгъа, Маккагъа, оьзюню ягъына Мадинада, шолай Бахрайнгъа, шо бусурманланы уллу шагьарларына шо Къуранланы йиберген, шо экземплярланы йиберген. И олар булан бирче йиберген гьафизлени де. О айтгъан Осман асгьаба, къалгъан затны барын да яллатыгъыз деген. Шу кюйюне шу зат булан охума тарыкъ, шу Къуран булан. Озокъда, оьзюню ягъындан айтмагъан ону, къалгъан бары да асгьабалар булан советоваться этип этилинген иш бу бары да. Къалгъан бары да Къуранланы барын да яллатыгъыз деген Осман асгьаба айтгъан. Муна шу зат булан, шу кюйюнде, шу китапгъа таянып, шугъар гёре охума тарыкъ деген Осман асгьаба, амирил муъминин, шо заман шону буюргъан. Шо Осман асгьаба уллу шагьарлагъа йиберген, шо гьафизлер де баргъан, озокъда, янгыз Къуран булан битип къалмагъан, о Къуранны тюз уьйретеген барын да, къалгъан бары да затны Осман асгьаба айтагъан кюйде яллатма да яллатгъан. Бу гьакъда бу Осман асгьабаны оьлтюрген чи, биз билебиз. Къуран охуп турагъан еринде бичакъ чанчып, шу Къурангъа да чачырагъан къанлары бар. Шо кюйюнде, уьюнде Къуран охуп турагъан еринде оьлтюрген Осман асгьабаны. Осман асгьабаны шо оьлтюрмекге шо жугьутлар, сонг мунафикълер Осман асгьабагъа къаршы иш тутмакъгъа, шо адамланы къаршы натравлять этмекде себеплени бириси Осман асгьаба шо яллатмакълыгъы. Али асгьаба айта болгъан, биревлени шолай эшитип: «Я маъшаран нас, гьей адамлар, – деген, – иттакъуллагьа, Аллагьдан къоркъугъуз, ва ийякум вал гъулувва фи Усмана, ва къавлакум гьарракъул масагьиф». Сиз бек Осман асгьабагъа чанчып яман сёйлемекден сакъ болугъуз. Къуранланы яллатагъан деп айтып айтмакъдан сакъ болугъуз. Фаваллагьи, деген о Али асгьаба, шу бир ишни де этмеди Къурангъа бакъгъан якъда, бизин булан мушавара этип тюгюл эсе, деген Али асгьаба. Дагъы да Али асгьабаны айтылгъан сёзлери бар. لو وليت ما ولي عثمان لعملت بالمصاحف ما عمل». Эгер мен шо Осман асгьабаны вакътисинде шо амир болуп, бусурманланы башы болгъан бусам, шо Осман асгьаба этген ишни мен де этежек эдим деген Али асгьаба. Шо кюйюнде, шо бары да шо Осман асгьаба этген кюйде мен де этежек эдим деген. О саялгъа бу Осман асгьаба янгыз оьзю ойлашып этип къойгъан иш тюгюл. Бары да асгьабалар рази болуп, жыйылып, къыйышып, шолай иш болмаса, шо хилафлыкъгъа гетме бола. Сонг бусурманлар арасында зат болма бола деп айтып, неге о заман язагъан заманда асгьабалар, масал учун, Къуран аятны язып, ону булан бирче Къуранны толкованиясын, аятланы, оланы да къошуп язып къоя болгъан. Онда язылгъан, оланы оьзлени язылгъан затларында олай язылгъан затлар болгъан. Ондан сонг гелеген адамлар, масал учун, ону англамайлы, биревлер алып, асгьаба язгъан зат деп айтып, Къуранда бу бар деп айтып эришме бола. А на самом деле о Къуран аят тюгюл, о асгьабаны оьзюню Къуран аятгъа берген толкованиясы арты булан гелеген. Башы бир Къуран аят буса, арты о толкованиясы гелеген. Шону йимик кёп тюрлю хилафлыкъгъа элтме болагъан затны Осман асгьаба ва башгъа асгьабалар да гележекни ойлашып, тафсири болсун, бары да затны тазалап, тайдырып, только шу Къуран аятлар, Пайхаммар алейгьиссаламгъа вагью болуп тюшген именно Къуран аятлар болма тарыкъ деп айтып, шону гьайын этип, шо кюйюнде жыйгъан Осман асгьаба. Осман асгьаба вакътисинде Къуранны, гьали шу язылгъан заманда, гьали бизге бираз ажайып да болар, не гьарпланы точкасы да болмагъан, не гьаракасы да болмагъан. Масал учун, гьали биз охуймуса, охуйгъан заманда ба гьарп, масал учун, гьали нун гьарп алайыкъ, Суннатуллагь дегенде нун гьарп. Нун гьарпны алсакъ, шу нун экенни, муна бу та экенни не билебиз, гьали шу точкасы болмаса? Эки точка экенни биз билебиз, шу та экенни, бир точкасы бар экенни биз билдик, нун экенни, тюбюнде эки точкасы болгъанда я экенни билдик, бир точкасы болса, тюбюнде ба экенни билдик. Шону йимик жим, хьа, ха, шону йимик башгъа гьарпларда син, шин салынгъан точкалары булан биз билдик айры. Шо кюйюнде шо бир точкасы да болмагъан, бир точкасы да болмагъан язылагъанда, бир гьаракасы да болмагъан, шо кюйюнде язылгъан. Шо заман араплар шо затлар болмаса да охуп бола болгъан шону. Къуранны да охуп бола болгъан. Неге? Неге тюгюл эсе, о янгыз язылып болмагъан о. Язылгъандан къайры да адамланы юреклеринде гьафизлер де болгъан кёп. И шо кюйюнде Къуран бизге ерли етишген, Къуран бизге ерли етишген. Нечик етишген? Язылып да етишген мутаватир кюйде. Мутаватир деп айта кёп халкъдан кёп халкъгъа. Шо Осман асгьаба этип шо ишни асгьабалар, асгьабалардан табиинлер, ондан атбаъу табиинлер, шо язылып гелген Къуран кёп халкъдан кёп халкъгъа языла туруп да гелген, кёп халкъдан кёп халкъгъа авзу булан айтып уьйрете туруп да гелген. Кёп асгьабалар гьафизлер болгъан, минглер булан кёп табиинлер гьафизлер болгъан, кёп табиут табиинлер гьафизлер болгъан. Шо кюйюнде кёп Къуранны гёнгюнден билеген, шо кюйюнде авзулары булан айтып уьйрете туруп да гелген бизге ерли Къуран. И шо кюйюнде бир гьарпы да, калима чы къаягъы затдыр, сёз. Бир гьарпы да, бир заты да алышынмагъан кебинде, алышынмагъан къайдада бизге ерли етишген шу биз охуйгъан Къуран бу сагьат. О точкаланы сонг, асгьабаланы вакътисинде, сонг табиинлени вакътисинде, о да тюрлю-тюрлю алышына туруп гелген. Башлап гьаракаланы англатмакъ учун, охуйгъанда тюбюне къызыл точка салса, касра бола, и бола, уьстюне къызыл точка салса, у бола, замма бола, то есть алдына салса, замма бола, уьстюне салса, фатгьа бола деп айтып, шолай англата эте болгъан. Бир-бир алимлер башлап олай зат этген. Сонг гьарплагъа точкалар салып, муна гьали точкалар салагъан йимик гьарпланы зат этген. Сонг гьаракаланы башгъача этген гьаракаланы. Шо кюйюнде о затлары алышынгъан. Шо зат этеген кюйюнде къошгъан, шо охумагъа болмайгъанлагъа арив охуп болмакъ учун. Амма оьзю гьарп, баны орнуна таны язып, таны орнуна саны язып, бир гьарпны орнуна башгъа затны язып, алиф ёкъ ерде онна алиф салып, бир затны тайдырып, бир гьарпны тайдырмагъан, бир гьарпны къошмагъан, шо кюйюнде, шо асгьабалар жыйгъан кюйюнде, шо кюйюнде гелген бизге Къуран. Неге Аллагьу Таала шу зат бары да не затны англата, шу этилинген иш? Аллагьу Таала Къуранда не айта? بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Аллагь айта: «Биз бу Къуранны тюшюргенбиз», зикру дегенде Къуран. «Биз бу Къуранны тюшюргенбиз ва биз сакълайбыз бу Къуранны», — деп айта. Аллагьу Таала сакълай Къуранны. Аллагьу Таала сакъламакъны шо кюйюнде этди буюруп. Аллагь чы ону этген барын да. О асгьабалар олай къыйын тёкген болгъан, асгьабалар ойлашып, асгьабаланы олар ойлашдыргъан. О Умар асгьабаны затгъа, Абубакар асгьабагъа олай барып айтдыргъан. Сонг Зайд бин Сабитни чакъыргъан. Сонг Гьузайфат да Осман асгьабагъа барып олай айтдыргъан о затланы кимдир? Аллагь чы барын да. Аллагьу Таала барын да шо кюйюнде къурашдырып гелген бизге шу Къуран, о адамланы себеп эте туруп, адамлардан табаракъ Къуран бир де алышынмагъан кюйде бизге етишген. Къыямат гюн болгъан чагъы да шо. Ким бир зат онда ойлашып, бир зат этме къараса да болмай. Неге? Аллагьу Таала айтып тура: «Биз сакълайбыз муну алышынмакъдан», — деп айта. Къуран алышынып болмай. Аллагьу Таала алдынгъы китапланы, алдынгъы умметлеге тюшген китапланы Аллагьу Таала айтмагъан сакълайман деп айтып. Оланы сакъламакълыгъын къойгъан умматлагъа. Оьзюню умматына къойгъан. Умматы бажармагъан сакълап, зая этген. О саялгъа биз гёребиз онда кёп алышынывланы. Къуранны Аллагьу Таала айтгъан: «Мен сакълайман», — деген Аллагьу Таала. О саялгъа о Къуран алышынып болмай. Къуранны сакъламакълыгъын Аллагьу Таала ону оьзюне алгъан. Альгьамдулиллагь. О саялгъа кёп зат бар мунда. Бу Къуран муъжизатлыгъы, Къуранны ажайып язылгъанлыгъы, ону гьакъындан айтса да, о красноречивый, балагъаты заты, ону вообще бирев де о артындан етишип болмагъан, англап болма, шо кюйюнде шогъар къаршы гелтирип де болмагъан Пайхаммар алейгьиссалам вакътисинде де башлап, сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан сонг да.